Fy enw yw Meinir Davies a dwi'n Cydlynydd y Gymraeg gyda Chyfarwyddwr JCP. Mae hwn yn rhan o gyfres o fideos dwi'n wneud pan dwi'n siarad â chydweithwyr sy'n siarad Cymraeg ac yn darganfod mwy am beth maen nhw'n wneud yn ei gwaith bob dydd a sut mae'r Gymraeg yn bwysig i'w gleientiaid. Heddi, dwi'n siarad â Rhian Jervis sy'n gyfarwyddwr yn y tîm trawsgludo. Shwmai? Helo. Gallet ti weid rhywbeth wrthai am dy rôl yn JCP? Dwi'n gyfarwyddwr a Dirprwy Bennaeth a'n tîm trawsgludo Preswyl. Rwy'n ni'n gynorthwyo'n gleientiaid i werthu, prynu, trosglwyddo a ailforgeisi tai. Dwi'n gweithio'n ochr yn ochr efo'n Bennaeth i gorychwilio'r tîm, a dwi hefyd yn gweithio'n agos efo'r estate agents, syfeiwyr ac ynghorwyr ariannol lleol i sicrhau fod yn hapus efo'n gwasanaeth a hefyd i hyrwyddo ein tîm bendigedig wrth i mi cwrdd â cysylltiadau newydd mwyn ennill waith. Beth sy'n gwneud i ti fwynhau bod yn rhan o JCP? Mae JCP yn cwmni mawr, ond hynny mae mwy fel teulu mawr. Mae dyn ni tîm lyflu, i ni gyd yn dod ymlaen, a dros y flynyddoedd dwi wedi gwneud llawer o ffrindiau. Ymunes i â JCP yn 2004 ar ôl cwblhau gradd yn y gyfraith. Roedd e'n gymaint o gamp i gael y cyfle i ymuno â'r cwmni gyfreithiol fwyaf yn Abertawe. Dechreuais fy ngyrfa fel paralegal yn y tîm ailforgeisi, a nawr bron 20 mlynedd yn ddiweddarach, dwi dal yn rhan o teulu JCP. Dwi wedi cwblhau cymyster y Silex. Yn 2018, ges i dyrchafiad i fod yn gyfarwyddwr. Wnes JCP cefnogi ac ariannu fi wrth i fi astudio, gweithio a magu teulu ifanc. Mae rhaid i fi ddweud, dwi wastad yn teimlo fy mod i'n cael ei gwerthfawrogi. Beth wyt ti'n meddwl byddai'r heriau mwyaf yn arbenigedd i o trawsgludo yn ystod 12 i 13 mis nesaf? Gall y farchnad eiddo fod i fyny ac i lawr, ac yn aml mae'r cyfryngau yn gallu dylanwadu ac effeithio arno fe. Rydyn ni wedi wynebu amodau anodd dros y blynyddoedd diwethaf. Aeth o farchnad yn wallgof yn ystod lockdown, ac yn ddiweddawr mae wedi arafu ar ôl codiad yn y cyfraddau llwg morgeisi. Mae dyn ni tîm ymroddedig o trawsgludwyr ac cynorthwywyr profiadol sy'n gweithio'n galed i sicrhau fod nhw'n rhoi gwasanaeth ragorol i'n clientyd, a hefyd i sicrhau fod nhw'n cwblhau materion yn gyflym ar ei rhan. Sut mae'r Gymraeg yn ymwneud â dy waith ti bob dydd a pam wyt ti'n meddwl bod e'n bwysig? Rwy'n gweithredu efo nifer o cleientiaid lle mae Cymraeg yn iaith gyntaf iddyn nhw. A pam maen nhw'n penodi JCP i gweithredu ar eu rhan nhw, mae fe'n bwysig i ni a bod nhw'n gallu sgwrsio'n cyffyrddus efo ni. I ni'n falch o gael swyddfeydd ar draws De Cymru, ac mae'n bwysig i ni'n fod yn rhan o'r gymuned Cymraeg yn enwedig yn Gorllewin Cymru. Os allet ti gynnig un pisiwn o gyngor i dy gleientiaid neu ddarpar gleientiaid, beth fyddai hwnna? Wrth penodi trawsgludwyr, paid mynd ar pris yn unig. Mae prynu eiddo yn buddsoddiad enfawr ac mae'n bwysig fod yn cael ei wneud yn iawn. Pam wyt ti ddim yn y gwaith? Beth wyt ti'n hoffi wneud? Dwi'n mwynhau treulio amser efo fy nheulu, mynd ar ci am dro a bwyta allan. Dwi hefyd yn mwynhau mynd i cyngherddau a gwyliau miwsig efo fy merched. Yn diweddar, dwi wedi ymuno â gampfa. Dwi'n methu dweud fod fi'n mwynhau eto, ond dwi yn gwneud fy gorau gadw ati.